Iha loron 19 fulan Abríl tinan 2025, mais ou menus oras tuku 3 ho balu lokraik, akontese rai-lakan feras sidadaun na'in-tolu iha área Armola, aldeia Nartutu, suku Mometa. Husi akontesimentu na'in ida mate fatin, naran kompletu Jessica Maria dos Santos, ho tinan 29 husi Lukulai, enkuantu na'in-rua kanek-maan, ida naran Elizete da Conceição, tinan 25, no Adão Borges, tinan 25. Bainhira akontese, parte husi PNTL munisípiu Liquiçá to'o kedas iha fatin hodi halo observasaun ba fatin akontesimentu no akompaña lori mate-isin ba nia rezidénsia ne'ebé besik fatin refere. Enkuantu na'in-rua kanek kontinua evakua kedas ba Sentru Saúde Internamentu Liquiçá Vila hodi halo tratamentu ba kondisaun. Reportajen Gilberto dos Santos, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.